Менӧ шуӧны Третьякова Нинаӧн. Велӧдча Кулӧмдін районса Пожӧгшӧр школаын, кӧкъямысӧд классын. Кӧсъя тӧдмӧдны тіянӧс Геннадий Анатольевич Юшковлӧн «Мама» кывбурӧн. Мама. Кывзысьтӧг жӧ кӧть ме олі, ӧтчыд мама кинас воліс. Кучкис меным сійӧ зырйӧн. Тайӧ вӧлі война дырйи. Сьылӧс гу ми годйим сэки, гу джынсӧ ми годйим регыд, сэсся купайтчыны мунім, миян уджалӧмыд вуні. Дурим рытӧдз, ваыс пуис, сэтчӧ мама ӧд и суис. Скӧрла гӧрдӧдӧма вирӧн, сійӧ вӧлі бригадирӧн. Йӧзыд некытчӧ оз тырмы, но уджыс юр выв тырмым. И ме шеді мама киӧ, ме жӧ аслас сылӧн пиыс. Виа, шуӧ, тамун лючки, да кыдз зырнас мышкӧ кучкис. Уси ме да лёкысь бӧрддзи, кӧть эз дорышнас, а мӧрччис. Мӧдысь кучкӧм вичча тадзи, видзӧда да бӧрді ачыс. Ачыс мама синва сорӧн орччӧн бӧрдӧ меысь гора. Колис сэсянь уна тулыс, лёк кыв мамлы эг на шулы. Мед ме сӧвми, сылӧн пиыс, асьсӧ уджӧдлывлі сійӧ. Ковтасис мен вурлыс тӧрӧм, кыдз нӧ лёкавны та бӧрын. А мый кучкис коркӧ зырйӧн, сійӧ вӧлі война дырйи.